Тоҕо тохтоотугутуй? Суолу ыйы кэтиир сулууспа үлэһиттэрин ыраахтан көрөн тохтообут араҕас өҥнөөх «Газель» массыынаны инспиэктэрдэр тута бэлиэтии көрдүлэр. Сокуон үлэһиттэрэ эмискэ суол ортотугар хорус гыммыт тимир көлөнү уорбалыы санаан бэйэлэрэ тиийдилэр. Баары салоҥҥа Ремингтен бары кэтэн олоротта. Микроавтобус Горнай Маҕараһыттан айаннаан иһэр эбит. Массыына иһигэр үгүс оҕо баара инспиэктэрдэри интэриэһиргэттэ. Салон иһэ бэрэбиэркэлэнэн, алта сокуоннай сааһын туола илик оскуола оҕолоро баара билиннэ. Маны кытары тэҥҥэ тимир көлөҕө кэккэ итэҕэстэр бааллара көһүннэ. Тоҕо таһаҕас тиэйдии итиннэ таһаҕас тиэниллиэ суохтаах перевозка. Перевозка пассажиров курдук, онно эн таһаҕас да тиэммиккин. Тиһин опасный буоллаа дии. Арай туоммит лексияҕа лексия бириэмэтигэр ити таһаҕас арай оҕоҕо ду туохха ду кэлэн түстээн оҕоҥ химик травмалар буоллаа дии. Ону уже мэктиэтин эһи билэҕит буоллаа. Суол быраабылатынан микроавтобуска аҕыс оҕо олорсо сылдьар эбит буоллаҕына, административнай протокол толоруллар. Онтон бу түбэлтэҕэ алта оҕо буолан инспектордар суоппары кытары профилактическай кэпсэтиини ыыттылар. Именно бу куоракка эрэ буолбакка, республика үрдүтүгэр маннык арааһынай көрүҥнээх рейдалар, мероприятиялар буолла. Ол курдук бу бүгүн буоллаҕына холобура биһи бу именно бу дьону таһар тимир көлөлөргө диэн бу тахсан үлэлэһэ туруобут. Курдук манна совместно бу технадзордары кытары. Дьону таһар хлоппардар сүн элбэх дьону ылбыт буолаллар, эремиэннэрин кэппэтэх буолаллар, багажниктарыгар тобус толору таһаҕас тиэммит буолаллар, онтугайдар уже көҥүл оҥоһ буоллаа дии. Онтугайын буоллаҕына суолга хаамай кэрэҕэ аҕалар. Омос көрдөххө, киһи соччо суолтатын уурбат төрүөттэр алдьархайы аҕалаллар. Ол курдук бу аҕыйах хонуктааҕыта Таатта улууһугар суоппар дьалаҕайыттан аҕыс саастаах кыыс оҕо сырдык тыына быһынна. Алта киһи эмсэҕэлээтэ. Бу түбэлтэҕэ суоппар эбии олбох олордубута төрүөт буолбут. Бу сыл саҕаланыаҕыттан дьону тиэйэр между улуус ыккардынан междугороднай такси сулууспаларын суоппардары кыттыылаах уопсайа 17 быһылаан буолбута. Ол түмүгэр биир киһи суорума суоламмыта уонна түөртөн биир киһи арааһынай эчиини ылбыттара. Ити 17 быһылаантан аҕыһа көҥүлэ суох айаныы сылдьыбыт суопардар буруйдарыттан буолбута. Төһө да бу хайысхаҕа араас тэрээһиннэр ыытыллыбыттарын үрдүнэн, статистика чахчыта соччото суох сыыппаралары көрдөрөр, ГИБДД инспиэктэрдэрэ айманаллар. Манна өссө биир сүҥкэн төрүөтүнэн дьону тиэйэр суоппардарга халбархай сокуон. Нелегальный перевозчик буоллахпын. Биэс мөһөх страва. Онтон мин дөкүмүөннээх, анал дөкүмүөннээх таксист дьону тиэйэр разрешениелаах тойдоох буоллахпына миэхэ миэрэтэ ынырык элбэх. Холобура алтыан бу дьуоллии сылар дии. Онно алтыан тыһыынчаҕа тиийэ страптанан Биир госавтоинспекция үлэтинэн ити ити хайысханы киһи кыайбат буолла. Комплекснай сокуон киирэн да хайаан да. Онон суол-иис инспекциятын үлэһиттэрэ эрэ буолбакка, сокуону таһаарааччылар бу хайысхаҕа ылсан үлэлээтэхтэринэ, бу эйгэҕэ туох эрэ хамсааһын тахсар чинчилээх. Сиикэй сокуон үгүс алдьархай төрүөтэ. ГИБДД инспектордара билиҥҥи бэрэбиэркэлэрин Бүлүүлүүр Аартыкка ыыта тураллар. Бу трасса мээнэҕэ талыллыбатаҕа статистика көрдөрүнэн саамай үгүс оһол бу суолга тахсар эбит. Маныаха Халыма уонна Лена федеральнай трассалар эмиэ куһаҕан көрдөрүүлээхтэр. Анастасия Добрянцева, Максим Бурцев, Дьокуускай, Вести.